Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no peb tuaj saib nyuj na, tej no puav leej nyuj tag nrho xwb. Phab no tod na, lub tsev tom no yog nyuj thiab twm na. Kuv coj peb mus saib tom lub nkuaj tom no nyuj coob tiag tiag. Nej sim saib na, cov phaw nyuj no loj kawg thiab tab sis tus no tsis tshua loj heev os. Kuv coj peb los saib cov loj loj na. Tus no mas loj tiag tiag, tus no loj npaum nkaus ib tug ntxhw li na. Lawv puas pub mus no hauv? Nej saib na, loj thiab coob tiag tiag. Pais saib sab hauv no na. Coj peb mus saib ob sab no mas, tus no mas loj tiag tiag tus no na. Tus no ntshe xav muaj ib toj li os. Ob sab no ces nyuj li nyuj xwb na. Cov me nyuam ntsuag nyuj, tus loj tus me los puav leej muaj na. Yog leej twg xav yuav los tuaj yuav tau na, nyob rau Mws Phias, xeev Xais Nyab Npus Lis na, Npab Nas Xis na. Cov ntsuag nyuj loj tiag tiag thiab. Cov no ces tib cov nyuj tsib rau xyoo nce xwb na. Cov me los muaj, cov loj los muaj na. Cov nyuj phas los muaj, cov no yog nyuj phas na, cov no. Nyuj phas thiab nyuj laj los yeej muaj thiab. Nej saib na, cov nyuj mas loj tiag tiag, xav yuav tus twg los yeej tau na, ntshe xav txog peb plaub puas tus li na. Tus no los loj kub ntev kawg thiab tab sis kub tsis ntse, mus ntsis ua nyuj xov na. Nyuj mas coob tiag tiag. Kuv coj peb mus saib cov nram no mas cov nram no loj tiag tiag, cov nram no. Tseem tshuav ib lub tsev nram no thiab na. Nej saib, coob tiag tiag. Nej twg xav yuav los kav tsij tuaj yuav na. Nyuj phas na cov no. Nej saib na, tus no tus twm qus ntag na tus no. Tus nyuj qus lawv ntes los ntag na. Haib tiag tiag. Cov no mas, tus twg? Ob tug no mas loj tiag tiag, nej saib no zoo nkaus me tab sis loj tiag tiag na ob tug no. Yus twb tsis txij na, loj tshaj plaws. Tus no mob pob, mob pob ua hlwv yuav tawg no. Cov no cov mob pob lawv muab cais na cov no. Tus no mas loj tiag, pab ntawm no. Lawm, nej twg xav yuav tuaj yuav na. Ib lus li cas ntxawm Vaj? Lawv muag rau yus ib lus 37 no na. Tej tus loj loj no ntshe xav txog ib tooj li os, ib tooj tawm li cov no. Cov no los? Cov nyob lub tsev no puas yog? Cov no yuav tawm peb zos los na cov no. 30 tus 300 tawm lab. Cov loj loj xwb, zoo zoo tuaj noj xwb na. Saib na, loj tshaj plaws. Xav yuav tuaj yuav na. Tus no mas loj tiag tiag, tus no mas ntsej muag tsiv tas tas na, zoo nraug tshaj plaws. Seej tshaj plaws. Zoo nkauj tiag tiag thiab na tus no. Zoo nraug kawg, zoo nraug kawg. Nej saib tog pob tw tuaj na yog. Coob npaum no na. Sab tom no ib pab, sab tod los ib pab, tseem tshuav ib lub nyob rau puag nram no. Lub tsev nram no tseem ib pab coob kawg nkaus thiab na. Lub tsev tom no rau twm na, thiab ib co tseem yog nyuj thiab, muaj 10 tawm tus thiab. Tus twm kiag na yog loj tiag tiag thiab, coob tiag tiag, phem kawg thiab na. Tus nplog cab tau phem kawg thiab. Lub no yog, saib na, lawv cob lub no coj los txhaj tshuaj rau nyuj twm na. Heev npaum no, ua zoo npaum no mas thiaj li tsis piam os. Koj sim pais saib, koj sim pais saib koj txij qhov twg. Tsis ua mos os li ho, cia li pais sawv xwb ho. Cab niag phaw ntxhw nrad los ntshe ntshe tsis lam txog li os, ntshe pliab pliab hauv xwb os.